Hello friends song, haino hai lamsogo kwtal vlog o, hinkhe iko papa hinkhe thuna muchungjagwi tongkha tabuk, hinkhe ang khe tabuk sarikni mai mui songwi tongo, ta hwnba chwrairok gwnang bwla datino thunarok muchungjak baio, hinkhe aboni bagwi dati dati mamui ma songo, hinkhe iko ani mai kutugwi si tongkha. Hinkhe iko yango khe papani bagwi, oro khe papani bagwi songjak. Hinkhe mairok munbaikha hinkhe ang mui songnai. Tini hinkhe wak bahan bai muya songnai, hinkhe ang muya no puila no helebwi yakwi suwi polaso rwgwi nakha, hinkhe tabuk korai o thok kutung khlai nagana kho swkang. Mangso songnani mosola najak oro piyaj, tejpata, risun, hasin, moso kwthang helebwi nakha. Tabuk sambar granai. Iko ani karai o thok tungwi phaikha, hinkhe tabuk ang o jaga puila tejpata khichonwi rwgranai, hinkhe hor bo kisa bangwi tongkha, hor komi rwna gana kho, hinkhe aboni yagulo hinkhe piyaj o thaini ang kuchi kuchi khe helebwi tonmani, o piyaj no bo thogo khichonwi rwnai, hinkhe piyaj o khichonwi kaham khe thok bai yogwi nagranai, hinkhe kisa norom khlai nagranai piyaj no puila. Hinkhe kisa norom wngwi phaimani yagulo hinkhe ang o jaga o hasing, risun togwi tonmani, hinkhe tei moso kwthang helebwi tonmani, obono ek logi rwui jotono mix khlaiwi kolwi nanai. Hinkhe kisa oboni yagulo hinkhe ang o jaga o swtwi guri rwnai kisa, hinkhe tei moso guri kisa rwnai. Hinkhe oboni pore haino hai teisa ang thok bai kaham khe kolwi nanai, hinkhe som hinkhe taste ni onusari rwui nakha. Nang khe ulo chanai rwano, hinkhe pore ang o jaga meat mosola kisa rwkha. Hinkhe haino hai teisa kaham khe kolwi mosola rokno kisa muphunwi nagranai, hinkhe jira kisa rwnai, jira powder ri rwkha kisa o jaga o. Eko tabuk mosola rok ani munkha motamuti, thok ongkhorwi phaikha, hinkhe tabuk o jaga o ang mangso sui tonmani, o mangso no add khlai kaham khe kolnai. Kaham khe kolwi namani yagulo hinkhe ang o jaga o iko ani muya rwgwi tonmani, o muya no tabuk o jaga o add khlai rwbai sinai, hinkhe o bwtwi no hinkhe ang khibiya, o bwtwi no ulo bwtwi rwnai, obo hinkhe narwgwi tongranai tabuk bwtwi, hinkhe kaham khe kolnai tabuk, mangso kaham khe kolwi kholobwi songnai, hinkhe kholobwi songwi kwchar kwcharo ang khulogwi kolnai. Hinkhe jephuru mangso thok ongkhorwi phaio, mosola rok kisa rampho rampho wngkha hinkhe khamphurwi phaikha hinkhe aphuru se ang o bwtwi add khlai rwnai. Iko nugwi mankha na norok ani mangso tabuk iko motamoti mojikha, khamphurwi tongkha tola, hinkhe ang tabuk rwkmani a bwtwi no add khlai rwnai tabuk, hinkhe add khlaiwi abo khe kisa bwtwi kom ba ang tei kisa bwtwi ri rwkha, extra bwtwi, hinkhe iko obo rwui tabuk ang haino hai kholobwi songphikha, hinkhe nugwi mankha na norok ani mui kutugwi phaikha, hinkhe tabuk kolwi songnai. Mo hai khe muya bai songwi chamani ang khe belai no thokjago. Hinkhe norok le twra thokjak bai friends song comment khlai sadi. Norok le muya no tai tam tam khe khlai songwi cha, norok bo recipe rok ano bomtwi khe rok songwi cha comment khlai sadi. Hinkhe muya no tabuk makheno thokjago tei muya bo season teisa khe pas painai khe haya da friends song. Hinkhe abono paya sini daily no chasinai hinwi jesa bai phano chao, gudok chao, mangso rok bai songwi chao, aondoro chao, kakumuk rok bai songwi chao, bwtwi chao, haikhe mang chai tongo. Ang khe daily phano chai tongmano muya no kaas khe thokjak sugo. Hinkhe norok nugwi mankha na iko ani mui bwtwi rani phai tongkha. Hinkhe tabuk kaina swkang o jaga gorom mosola kisa rwui kolwi haino hai tei kisa kholobwi songphinai. Mo hai khe gorom mosola rwmani logi logi kariya. Ang tei kisa songwi nakha eko. Hinkhe tabuk teisa haino kaham khe kolwi kari sinai, tabuk khe bwtwi bo rankha. Hinkhe ang kari rwkha ani mui. Bahai bo wngjakha norok ano recipe no comment khlai sadi. Hinkhe norok bo songwi chai naidi, mo hai khe ang le thokjak sugo ta, norok bo thokjak hai ma tongkha khaio. Tabuk mai chana bagwi ang mai khurui nakha. Hinkhe tini diboro songmani kakumuk maipok, hinkhe o kakumuk maipokni video bo already no ang upload khaijak, hinkhe norok thangwi nukya kho hinkhe thangwi nai mano. Hinkhe iko ang tini mui songmani bo belai no thokkha, muya bai wak bahan bo, hinkhe norok bo waisa swk try khlai chai naidi. Hinkhe iko norok ani video no paya sak nai tongma bagwi belai belai kheno hambai. Hinkhe norok bai haino hai teisa malai phirano next video o, teisa kwtal vlog bai, hinkhe jotono no hor kaham.